Hello guys, welcome back to Baldu Families. Baldu Families in limna kahin nei uve. Phat sot tah ga le tol jeh in video dei bang na kisem jou ji pon, hijongle tunia hi video kahin nei sao khat kahin sem mai mai ding ahin. Chuchu ipi ham itile, hiche koi chate ni Thangpol le Lhingcha, amani hi ipi jeh a Lhingcha le Thangpol kisa ham iti ahile, eimi ahile, igancha, inei igou jouse eimi min sah ding ti keima hina khat hin, hijeh a chu Lhingcha le Thangpol kasa ahin. Lhingcha hi tu gei hin adam in, anou jong avop tan. Tulha October last week lang le hin soh mai thei ahin. Ahinla Thangpol hi vangset umtah in, lha ni vel ahi a chun, lha thum vel ahi a chun, dammo in damdoh jou talou in ana thi tan ahi. Hijongle tunia Thangpol geldoh na le koi nou teni ngailutna jal a hiche video kahin sem ahin. Hijeh chun viewers ho hin kahin nei ta, hin vetpi diuva kahung tao ahi. Baldu Families viewer jouse damsel cheh tauvin. Uinou, uinou kan kipom tai na. Nang men tak. Thangpu. Lhingcha, nang le. Thangpu alip di ma chu. Um thim tak. Lhingcha Thangpu, Lhingcha Thangpu. Lhingcha ve ta thip bet bet na ma nang hi, nang hi, nang hi, you, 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 you. Ape he. Kisil de tai, Lhingcha kisil de tai. Kisil ma lima ba, lima ba na be la pasal tik lo dan. Kisil chai tai. Lhingcha kisil chai tai. Lhingcha kichai tai. Ta Thangpu phat. Ta Thangpu phat. Lhingcha kisil chai tai. Ta Thangpu phat. Lhingcha, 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 lang o. Miklit sa. Ale, Thangpu. Yes. Yes. Ah, kichai, lamu te. Thangpu bang. Thangpu um thim ta. Lhingcha bam thim a nang um thim lo. Kan de. Kha ta. Ba. Ba. Thangpu. Thangpu, Thangpu. Chang te. Sut chai te. Lhingcha la. Lhingcha. To ta. Lhingcha le Thangpu kisil chai tan. Hoi hon tai. Hoi sa hon tan hi. Mara hoi tan na. Ka fe. Ko ta chu lo. Kan ji da. Lhingcha Thangpu kisil chai hon ta. Lhingcha and Thangpu. Bye bye. Lhingcha mu mul chu chek mo. Ma hi numei hi vang mul thek hi ngai hoi. Oh no! Thangpu jong hi mul thet le pha de ya na. Bye bye. Bye bye. Lhingcha oi mul an se. Dun, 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 dun. The wish on the bus go round That much for today.